Аллагьгъа инсанны ювукъ этеген затлардан да инг де уллусудур Расулуллагьны саллаллагьу алайгьи васалламны къабуруна зияратгъа бармакъ. Амма Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны уьстюне зияратгъа баргъан гишиге оьзю Расулуллагь этежек шапаат. لوجدوا الله توابا رحيما. Аллагь айта, олар табажакъ эди Аллагьны тавбаларын да къабул этеген, гюнагьларындан да гечеген болуп табажакъ эди Аллагь. Аллагьу, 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 Аллагь. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا وثمرة فؤادنا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу къардашларым, Аллагьу Таала, я Аллагь, жума намазларыбызны, этген ибадатларыбызны Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Муъминлени, пакъырланы гьажыдыр деп айта жума намаз. Жума намаз гьаж къылмакъ йимик савап берилеген шолай уллу сыйлы ибадатлардандыр. Жума гюн оьзю Ораза байрамдан, Къурбан байрамдан да сыйлы гюндюр деп айта жума гюн. Аллагьгъа макътавлар болсун, шу сыйлы гюнню сыйлы болгъан Мугьаммад пайхаммарны умметине де берип, бизге де шондан болмагъа, шону санавунда болмагъа Аллагь насип этгенге Аллагьгъа макътавлар болсун, я Аллагь. Амин. Аявлу къардашларым, Аллагьгъа макътавлар этейик. الحمد لله رب العالمين. Гьар вакътилерде ёллар да ачылгъан гьажлагъа, умралагъа. Машааллагь, сизин юртлардан кёп халкъ барагъанын гёребиз. Гьали, иншааллагь, Садутдин гьажи имамыгъызны артына тюшюп, гьажгъа да булма барма сюегенлеригиз де бар. Нечик алай да, Аллагьгъа макътавлар болсун, шу гьажгъа багъып, умрагъа, гьажлагъа бармагъа онгайлыкълар болгъангъа, ёллар енгил экенге, багьалар да умралагъа учуз экенге, етишмеге гючю азгъына гьаракат этген адам етишме болагъан даражада. Алгьамдулиллагь, ёллар бегилип къалмасын, я Раббал аламин. Амма Аллагьу Таала берген шюкрюге, ниъматлагъа шюкрю болмаса, Аллагь алып къоягъан хасияты бар. «ولئن شكرتم لأزيدنكم». Мен берген шюкрюлеге, ниъматлагъа шюкрюню кёп этсегиз, ниъматларымны артдырарман дей Аллагь айта, жалла жалалугьу. Шо саялы шюкрюлер де этейик, къардашлар. Бугюн гьажны гьакъындан кёп сёйленгенни, зияратлардан гьакъындан айтылынгъанды. Мен дагъы да Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламны уьстюне зияратгъа бармакъны сыйлылыгъыны гьакъындан, ону даражасы, ону насиби, талайлыгъы, инсан оьзюгер зияратгъа бармакъ булан етишип болагъан уллу талайлылыкъ, шону гьакъындан айтмагъа сюемен бир-эки гьадислер, къардашларым. Аллагь бизге тавфикъ берсин, насип этсин зияратлагъа, пайхаммарны уьстюне бармагъа кёп гелерлер, гьар заманда да, даимде де, я Раббал аламин. Аявлу къардашларым, алимлер, дёрт де мазгьабны имамлары бир болуп гьукму гесген. Ибадатланы арасындан Аллагьгъа оьзюню этмек булан Аллагьгъа лап да ювукъ болагъан ибадатлардандыр Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны уьстюне зияратгъа бармакъ. «أقرب القربات، أعظم القربات» деп яза. Аллагьгъа инсанны ювукъ этеген затлардан да инг де уллусудур Расулуллагьны саллаллагьу алайгьи васалламны къабуруна зияратгъа бармакъ. О саялы, къардашларым, ислам динни алимлени арасында зияратгъа бармагъа сюннетми, тюгюлмю деген масъала бир заманда да гётерилмеген. Артда, о вакътиде чыкъгъан бир-эки алимлер сёйлеп къойса тюгюл эсе, бир заманда огъар шеклик де болмагъан. Эгер де бирев, дёрт де мазгьабны имамлары, ижмаъул умма, уммат бары да бирлешген масъалагъа къаршы чыкъса, шо адам динден чыгъа деп айтып билдирген. О саялы зияратгъа бармакъ уллу Аллагьгъа ювукъ этеген амалларданмы? Шексиз кюйде лап уллу Аллагьгъа инсанны ювукъ этеген ибадатлардан, амаллардан бирисидир Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламны уьстюне зияратгъа бармакъ. Къардашларым, зияратгъа биз барыбыз да гьали баражакъбыз, иншааллагь, баргъанда болагъан савапланы англажакъбыз. Зияратгъа баргъынчагъа нечик юрек булан барма герекбиз Пайхаммарны уьстюне, саллаллагьу алайгьи васаллам? Биз оьлген Пайхаммаргъа барабызмы, сав Пайхаммаргъа барабызмы, саллаллагьу алайгьи васаллам? Биз билебиз, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан гьадиси бар, Ибну Мажа, Ибну Гьиббан гелтирген, башгъа мугьаддислер де гелтирген. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: «الأنبياء أحياء في قبورهم يصلون». Пайхаммарлар бары да тиридир, къабурларында намаз къылып турадыр деп айта. Дагъы да имам Муслим гелтирген токъташгъан гьадиси, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам айта: «Мен Миъражгъа чыгъып барагъан гече, مررت بكثيب الأحمر, бир къызыл тёбени къырыйында оьтюп бара эдим, Муса пайхаммарны къабуруну къырыйында. Шо къызыл тёбени къырыйында Муса пайхаммарны къабуру бар эди. Шону къабуруну къырыйындан оьтюп бара эдим. وهو قائم يصلي. Къабуруну ичинде эретуруп намаз къыла тура эди Муса пайхаммар, дей. Саллаллагьу алайгьи ва саллам. Имам Муслим гелтирген токъташгъан гьадис. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам Миъражны гечесинде Муса пайхаммар ону къабуруну къырыйындан оьтюп барагъан заманда Муса пайхаммар эретуруп намаз къылагъанын гёрдюм деп айта. Шо саялы, къардашларым, бизин пайхаммар да, оьзге пайхаммарлар да бары да оьзлеге лайыкълы болгъан яшав булан тиридир къабурларында. О саялы биз билебиз, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам кёп гьадислер бар. Аллагь яратгъан хас малайиклер бар деп айта. Бизин авзубуздан салават салгъан заманда, саллаллагьу алайгьи ва саллам, шо салаватны тутуп, етишдирип алып, хас кюйде Расулуллагьгъа етишдиреген, дагъы зат булан, иш булан машгъул тюгюл, янгыз салаватны етишдиреген хас малайиклер бар Аллагьны деп айта. О саялы, къардашларым, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам бизге билдирген: «Сизин салаватларыгъыз магъа етишедир», — деп айтгъан. Гюнлени арасында лап да сыйлы гюн жума гюндюр. Шо жума гюнню ичинде сиз магъа кёп салават салыгъыз. «فإن صلاتكم معروضة علي». Сиз салгъан салаватланы магъа гёрсете, гелтире, етишдире магъа деп айтгъан. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам башгъа гьадисинде айта: «Сиз йыракъдан туруп магъа салават салсагъыз, بلغت, магъа шо салаватларыгъыз етишежек, етишдирежек. Амма мени къырыйымдан токътап магъа салам берсегиз, أجبت, — деп айта, — мен оьзюм тувра жавап берермен. سمعته, мен ону эшитермен ва жавап берермен», — деп айта. Шо саялы, къардашларым, гьадислер кёп зат, о салаватны етишдирегенни гьакъындан гьеч шеклик ёкъ кюйдеги токъташгъан гьадислер токъташдыра бизге. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам биз салгъан салаватны да биле, бизин саламларыбызны да биле. О салаватланы, саламланы етишдире, айта: «Я Расулаллагь, палан гишини уланы, паланча», оьзюню атын да эсгере, атасыны атын да эсгере пайхаммарны къырыйында, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Бирев болма сюе буса, дей, атасына яхшылыкъ этеген уланлардан, салаватны кёп салсын, дей. Неге, сени атынг да, атангны аты да эсгерилежек пайхаммарны къырыйында деп айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Атангны аты эсгерилгенин сюе бусанг пайхаммарны къырыйында, саллаллагьу алайгьи ва саллам, салаватны кёп сал деп айта. О саялы Расулуллагьгъа бизин атыбыз да, атабызны аты булан да салаватлар етише. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьар салават салгъан адамны оьзюню де таный. Палан гишини уланы паланча деп айтып, атыбызны тутуп эсгере, къардашлар. О саялы шолай биз салаватлар йыракъдан туруп салгъан заманда етишеген пайхаммарны уьстюне биз Мадинагъа баргъан заманда биз билебиз бара турагъаныбызны сав пайхаммаргъа, саллаллагьу алайгьи ва саллам, оьзю гелген адамны да гёреген, зияратгъа гелген адамны да билеген, сен салам берген заманда тувра, арачысыз, малайиклерсиз, биревсюз, тувра сени саламынга жавап къайтарагъанны юрегинг токъташгъан кюйде, сав пайхаммарны уьстюне бараман деп айтып, юрек токъташма герек муъминлени. Шо акъидасы, агьлу суннати вал жамааны акъидасындандыр, токъташма герек, пайхаммар оьзюню къабурунда сав. Баргъан адамланы да, салам берген адамланы да Расулуллагь биле. Саламларына жавап да къайтара, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Гьали энни бир-эки гьадислер гелтирейик Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны уьстюне зияратгъа бармакъны сыйлылыгъыны гьакъындан. Имам Даракъутни, имам Байгьакъи Ибну Умардан гелтирген, قال السبكي, имам Субуки айтгъан, وهو حسن أو صحيح, шу гьадис токъташгъан яхшы гьадис деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «من زار قبري وجبت له شفاعتي». Ким адам мени къабурумну уьстюне зияратгъа гелсе, не болажакъ? Мени шафаатым шогъар борч болажакъ деп айта. Мени къабурума гелген гишиге мени шафаатым борч болажакъ деп айтгъан заманда, алимлер айта, бу гьадисни ичинде эки уллу сююнч, насип, талайлыкъ бар муъминлеге деп айта. Не талайлыкълар, не насиплердир, къардашларым? Биринчи талайлыкъ, биринчи насип, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта тура чы, мени къабурумну уьстюне зияратгъа гелген гишиге мени шафаатым борч болажакъ дей. Биринчи сююнч, къыямат гюн шафаатлары болажакъ шагьитлени, алимлени, къазаватда оьлген адамланы, гьаж къылгъанланы, алимлени, валилени, муъминлени, муъминлеге бир-бирине шафаатлары болажакъ. Амма Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны уьстюне зияратгъа баргъан гишиге оьзю Расулуллагь этежек шафаат. Башгъа адамланы шафаатларын етишгинчеге алдын ерли Расулуллагь оьзю шафаат этежек оьзюню къабуруну уьстюне зияратгъа гелген гишиге. О бир сююнч деп айта. Экинчи сююнчю, къардашларым, алимлер айта, ким адам Оьзюню гьакъындан Пайхаммар айтгъан буса, саллаллагьу алайгьи ва саллам, мени къабурум уьстюне гелген гишиге мени шафаатым борч бола деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шафааты борч болмакъ учун шо адам ислам динни ичинде бусурман болгъан гьалда оьлме герек деп айта. Неге, капир болуп оьлюп гетген гишиге Расулуллагьны шафааты капирлеге болмажакъ. О саялгъа бу гьадисни ичинде экинчи сююнч бар дей муъминлеге, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны зияратына, къабуруна гьакъ юрекден, герти ният булан, зияратны къасты булан, гёземелликсиз, башгъа муратларсыз, гьакъ Аллагь учун Пайхаммарны уьстюне зияратгъа бараман деп айтып, халис ният булан баргъан гишиге Расулуллагьны шафааты да борч болажакъ. Ва экинчилей де, шо адам ислам динни ичинде бусурман болгъан гьалда оьлежек, оьлеген заманда оьзюгер Расулуллагь шафаат этмек учун, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Эки сююнч бар деп айта. Дагъы да Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадисин гелтире имам ат-Табарани, Дарукъутни, Ибну Умардан, радияллагьу ангьума, имам ас-Сакан бу гьадисни герти этген, Ибну Сакан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «من جاءني زائرا لا يعمله حاجة إلا زيارتي كان حقا علي أن أكون له شفيعا يوم القيامة». Ким адам гелсе мени уьстюме зияратгъа, оьзюню дагъы мурады, къасты да болмагъан гьалда магъа зиярат этмекден къайры, тийишли боладыр магъа деп айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, шогъар къыямат гюн шафаатчы болмагъа магъа тийишли болду, борч болду, тийишли болду деп айта. Дагъы да, къардашларым, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, имам Дарукъутни гелтирген Ибну Умардан башгъа гьадис, Расулуллагь айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «من حج فزار قبري بعد وفاتي فكأنما زارني في حياتي». Ким адам мен дюньядан гетгенден сонг мени уьстюме зияратгъа гелсе, мени сав заманымда гелгенде йимик болажакъ деп айтгъан. Машааллагь. Бугюн Расулуллагь бизин къырыйыбызда ёкъ. Ону къырыйында эретуруп, огъар асгьабалар болуп бажармадыкъ. Амма бугюн Мадинагъа ким адам зияратгъа Пайхаммарны уьстюне барса, шо сав болгъан эди буса бугюн Мадинада Пайхаммар, саллаллагьу алайгьи ва саллам, сав Пайхаммаргъа биз баргъанда нечик болар эди буса, бу сагьатда да мен оьлгенден сонг мени къабурума зияратгъа гелген гиши мен сав заманда гелгенде йимик болар, башгъалыкъ ёкъ деп айтгъан Пайхаммар, саллаллагьу алайгьи ва саллам. О саялы уллу насип, уллу талайлыкъ, къардашларым, Расулуллагьны, саллаллагьу алайгьи ва салламны къабуруну уьстюне зияратгъа бармагъа насип болгъан гишиге уллу насип. Адамлар гьали гьажгъа бара, гьажгъа баргъанда Макка, Мадина, эки де шагьарлар дюньяда лап да сыйлы шагьарланы бирлери. Уьчюнчю ерде Масжидул Акъса шагьар. Сыйлылыкъда, намазлыгъы да сыйлы, оьзлер де сыйлы. О саялы, къардашларым, гьаж къылма баргъан гишиге эдепсизликден, айыбындандыр, къарувлу болмакъдандыр Пайхаммаргъа, саллаллагьу алайгьи ва саллам, эгер де янгыз гьаж къылып, Пайхаммаргъа зияратгъа Мадинагъа бармай гетип къалмакъ, Пайхаммаргъа бакъгъан якъдан къарувлу болмакълыкъдыр деп айтып эсгерилген гьадислерде. Къарагъыз, тынглагъыз. Расулуллагь айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «من حج البيت ولم يزرني فقد جفاني». رواه ابن عدي. Ким адам гьаж къылмагъа да барса, мени уьстюме зияратгъа да гелмей къалса, шо адам магъа къарувлу болгъан адамдыр деп айтгъан. Магъа къарувлу адамдыр шо деп айтгъан. Эдепсиз адам деген маъна. Дагъы да имам Дарукъутни Ибну Умардан гелтирген гьадис: «من زارني في المدينة كنت له شفيعا وشهيدا». Ким Мадинагъа гелип, мени уьстюме зияратгъа гирсе, мен шогъар къыямат гюн шафаатчы да болажакъман ва шагьат да болажакъман деп айтгъан. Дагъы да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисин гелтире имам Байгьакъи Анас ибну Маликден, радияллагьу ангьу: «من زارني محتسبا إلى المدينة كان في جواري يوم القيامة». Ким адам Мадинагъа гелсе мени уьстюме зияратгъа, тангала къыямат гюн мени хоншулугъумда болажакъ. Къыямат гюн женнетге гиргинчеге, шо аралыкъ, шо гесекде, къыямат гюн битгинчеге шо адам мени янымда туражакъ деп айтгъан, мени уьстюме зияратгъа гелген гиши. Альгьамдулиллагь. Аллагьгъа макътав болсун, Аллагь бизге насип этсин, къардашлар. Шо саялы, къардашларым, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны бу гьадислерде, булагъа ошагъан кёп гьадислери де бар. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламны уьстюне сав болгъан вакътиси болсун, дюньядан гетип къабурдагъы вакътиси болсун, уьстюне зияратгъа бармакъ тенг деп айтып гьисапланагъан, даражагъа берилеген шолай сыйлы зияратлардандыр. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисин гелтирген Ибну Нажжар фи Фадаилил Мадина, ан Анасин радияллагьу ангьу: «Ман зарани маййитан факааннама зарани гьайя». Ким адам мен дюньядан гетген сонг мени уьстюме гелсе, сав заманымда гелгенде йимик болур деп айтгъан. «Ва ман зара къабри важабат лагьу шафаати явмал къияма». Ким адам мени къабурума зияратгъа гелсе, мени шафаатым борч болажакъ огъар къыямат гюню. «Ва ма мин агьадин мин уммати лагьу саатун фалам язурни фалайса лагьу узр». Ким адам мени умметимден мени уьстюме зияратгъа гелмеге онгайлыгъы да болуп, гелмей къалып къалса, шогъар узру ёкъдур деп айтгъан. Мен шогъар узру тапмайман деп айтгъан, онгайлыгъы да бар тура туруп, уьстюме зияратгъа гелмеге, гелмей къалгъан гишиге узрулар ёкъдур деп айтгъан. Шо саялы, къардашларым, бугюн, альгьамдулиллагь, гьар бир юрегибизге тутгъан бир мурадыбыз, къастыбыз бар буса, уьй ишлемек, машин ишлемек, ону этмек, муну этмек, навеслер этмек, палан этмек, тюген этме тарыкъ десек, бары да сюйген муратларыбызгъа етишебиз, машинлер де алабыз, уьйлер де ишлейбиз. Шолай къаст, ният этсек, Расулуллагьны уьстюне де бармагъа, умралар да къылмагъа, иншааллагь, шо ниятыбызгъа да Аллагь етишдире чи бизин. Дюнья муратларыбызны къаст этип, юрекге тутгъан заманда, абат алып, абат алып, шогъар багъып юрюген заманда, етишегенде йимик, Расулуллагьны уьстюне де мен бармай къалмасман, шу талайлылыкълардан мен магьрюм къалмасман деп айтып, азына гьаракат этген гиши бугюнгю вакътилерде, онгайлыкъ бар вакътилерде, иншааллагь, шу адамгъа етишмеге болажакъ Аллагьны изнусу булан Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны зияратына. Гьали энни, къардашларым, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Къуранда Аллагьу Таала ону уьстюне бармакъ булан буюра бизге. Бирлери айта, Мадинагъа зиярат, межитде намаз этмек учун барма ярай, зиярат учун оьре барып къалмагъыз Мадинагъа деп, халкъны башын булгъайгъан халкъ бар. Я, муъминлени къабурларына уьстюне зияратгъа барма ярай, гьадислер билебиз. Къабурлагъа гиригиз, алда къабурлагъа бармакъдан гери ургъан эдим. Гьали энни зияратлагъа, къабурлагъа барыгъыз. Фа иннагьа тузаккирукумул ахира, ахиратны эсигизге сала деп айтгъан Пайхаммар. Айтмагъанмы, саллаллагьу алайгьи ва саллам? Бары да бусурманланы къабурларына бармагъа ярай экен. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам огъар да гьар намаздан чыкъгъан заманда Бакъигъа салам берип гетмеге де ярай экен. Гьар хамис гюн иш этип, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Угьуд къазават болгъан ерге барып, атасыны агъасы Гьамзатны къабуруна зияратгъа да барып, салам да берип къайтмагъа ярай экен. Ва дюньядагъы бусурманлагъа Пайхаммарны межитине намаз къылмакъ учун барма герек, зиярат учун барма ярамай деп айтып, халкъны башын булгъай. Бары да бусурманлагъа зияратны уьстюне зияратгъа барма ярай. Куллу аламланы бийи болгъан, пайхаммарланы имамы болгъан, куллу пайхаммарланы бийи болгъан, Аллагь яратгъан махлукъатланы арасында лап да биринчиси болгъан Расулуллагьны уьстюне зияратгъа барма ярамай. Бу нечик болгъан затдыр о? Къуранда Аллагь жалла жалалугьу Къуран аятында айта: «Бисмиллагьир рагьманир рагьим. Ва лав аннагьум из заламу анфусагьум жааука фастагъфаруллагьа вастагъфара лагьумур расул лаважадуллагьа таввабан рагьима». Эгер де олар оьзлени нафсларына кёп зулмулар да, гюнагьлар да этген заманда, жааука, Аллагь айта Къуранда, сени уьстюнге гелген эди буса олар деп айта. Гюнагьлар этген заманда сени уьстюнге гелген эди буса олар. Онда Къуранда айтмагъан сав заманында, оьлген заманында деп айтып. Неге тюгюл эсе, Расулуллагь бу сагьатда да къабурларда сав, пайхаммарлар оьлмей, къабурларында намаз къыладыр деп гьадисни эшитдик чи. Аллагь айтмагъан Къуран аятда сав заманында, оьлгенде деп айырмагъан. Ону айырагъан адамлар оьз янындан айыра, оьз ягъындан къоша. Къуранда Аллагь айтмагъан. Къуранда Аллагь айтгъан: эгер де инсанлар оьзлени нафсларына гюнагьлар этген заманда, жааука, сени уьстюнге олар гелген эди буса, вастагъфаруллагь, Аллагьдан гечмекни де тилеген эди буса, сени къырыйынгда, къабурунг къырыйынгда, вастагъфара лагьумур расул, пайхаммар да, саллаллагьу алайгьи ва саллам, олар учун гечмекни де Аллагьдан тилеген эди буса, не болажакъ эди? Лаважадуллагьа таввабан рагьима. Аллагь айта, олар табажакъ эди Аллагьны тавбаларын да къабул этеген, гюнагьларындан да гечеген болуп табажакъ эди Аллагьны. Гёрдюгюзмю? Эгер де биз Аллагьдан гюнагьларыбызны гечмекни тилеп, пайхаммарны къабуруна баргъан заманда айтсакъ: «Я Аллагьым, гелгенмен сени гьабибинг, досунг Мугьаммад къабуруну къырыйына. Я Аллагьым, гюнагьларымдан геч. Я Расулаллагь, мени гюнагьларымдан гечмекни тиле Аллагьдан», — деп айтып, шолай сен дуа этсенг, сен Аллагьны шексиз кюйде табажакъсан тавбаларын да бек къабул этеген, гюнагьлардан да гечеген. Гьали энни, къардашларым, Али асгьаба радияллагьу ангьу, бундан да башгъа имамлардан да гелген гьадис бар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю дюньядан гетгенден сонг, Мадина агьлулагъа Умар асгьабаны заманында бек къургъакълыкълар да тийген, янгурлар болмай, халкъ бек ажиз болуп турагъан заманда токъташгъан герти гьадис. أن ناسا أصابهم قحط في زمن عمر. Умар асгьабаны заманында халкъгъа къургъакълыкъ тийди дей. فجاء رجل إلى قبر النبي صلى الله عليه وسلم. Бир гиши гелип Пайхаммарны къабуруна саллаллагьу алайгьи васаллам, فقال, айтды дей: يا رسول الله، استسق لأمتك. Гелип Пайхаммарны къабуруна айтды дей: «Я Расулаллагь, умметинг учун янгур тиле», — деп айтды дей. Эгер де Пайхаммарны къабуруна да гелип дуа да этме ярамай эди буса, асгьабалар шо ишни этермеди? Шо иш герти токъташгъан гьадис болуп, бугюн болгъунча бизге етишермеди? Бу гиши гелип айтгъан: «Я Расулаллагь, умметинг учун янгур тиле, умметинг гьалек бола тура». فأتاه في النوم فأخبره بأنهم يسقون فكان كذلك. Шо кепде шо гиши уьюне къайтгъан заманда гечесинде Пайхаммарны гёре, саллаллагьу алайгьи васаллам, Расулуллагь огъар айта: «Сизге янгур яважакъ», — дей. Дагъы да бир риваяты бар, токъташгъан гьадис, шу гьадисни башгъа риваяты. «Сен Умар асгьабагъа айт, — дей, — огъар, олар, сизге янгур да яважакъ, дагъы да сен Умар асгьабагъа айт, — дей, — умметге яхшы болгъан гьукмуланы тут, яхшы болмакъны тут, умметни гьайын бек эт деп айтып айтды Пайхаммар сагъа деп айт Умаргъа», — деп, шолай риваяты да бар, къардашлар. О саялы, къардашларым, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны, о имам Утби деп айтагъан уллу имам. Уллу имам айта: «Мен Пайхаммарны къабуруна бир гюн межитине гелдим, къабуруна барып, салам берип, олтурдум къырыйында», — деп айта. Бир гиши гелди дей. Бир гиши гелип айтды дей, къабуруну алдында токътап. Айтагъан сёзлерин эшитемен дей муну. Бу гиши айтды дей: «Гьей Аллагьым, сен айтгъансан, Пайхаммарынг англагъан, бизге етишген, биз де эшитдик, Аллагь, сени каламынгны, сен Къуранда айтгъансан: ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما». Шу мен охугъан Къуран аят. Къабурунг уьстюне гелип, Аллагьдан гечмекни тилеген эди буса, Пайхаммар да оьзлер учун тилеген эди буса, Аллагьны гечивчю болуп, рагьмулу болуп табажакъ эди деп айтып, шу Къуран аятны эшитдик Аллагь Къуранда. Мен гелгенмен сени Пайхаммарынг къырыйынга. Муну шафаатчы эте туруп, мен учун гюнагьлардан гечмекни тилей туруп мундан, Аллагьым, сен муну, Пайхаммарны, магъа шафаатчы эт, мени гюнагьларымдан геч, Аллагь. يا خير من دفن بالقاع أعظمه، فطاب من طيبهن القاع والأكم. نفسي الفداء لقبر أنت ساكنه، فيه العفاف وفيه الجود والكرم. Шу арапча назмуну да охуду. Бу назму бу сагьат Пайхаммарны къабуруну уьстюне тамында язылгъан. Шо арап охугъан назму бу сагьат Пайхаммарны шо решёткалар бар ерини уьстюне тамына язылгъан шу сёзлер. Мен оьзюню сыйлайгъан Пайхаммар, оьзюню баракатындан бары да ер рагьматдан, нурдан, берекетден толгъан, оьзюню къабурун мен сыйлайгъан деп айтагъан арапча назмуну охугъан шу этген дуасындан сонг. Баягъы Утби деп айтагъан уллу имам бу этген дуаны эшитген. Утби айта: «Шо ерде гёзлериме бир юху басды», — дей. «Юхумда Пайхаммарны гёрдюм», — дей, саллаллагьу алайгьи васаллам. Расулуллагь айтды дей: «يا عتبي، ألحق الأعرابي وبشره بأن الله قد غفر له». Я Утби, бар шо адамны артындан етишип, шогъар айт, сююнч хабар бер, Аллагь ондан гечди بشفاعتي. Мени дуамдан, мени шафаатымдан, мен оьзю учун тилемекликни себебинден Аллагь оьзюнден гечди деп айтып, хабар етишдир деп айтгъан. Утби имам айта: «Мен, — дей, — бу тюшню гёргенден сонг чапдым, — дей, — излей туруп о адамны, о адамны дагъы гёрюп табып болмадым мен», — деп айта. Бу гьадисни, бу Утби булан бу иш болгъан ишни, бу герти хабарны кёп имамлар, имам Навави болсун, кёп уллу-уллу имамлар, дёрт де мазгьабны имамлары оьзлени китапларында бу хабарны эсгерген. Ибну Гьажар ал-Аскъалани Фатгьул Барини шаргьында да шу гьадисни, шу болгъан ишни гелтирген. О саялы, къардашларым, уммет токъташгъан Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васалламны зияратына бармакъ сюннет. Уллу Аллагьгъа ювукъ этеген амаллардандыр. Шонда баргъан адам уллу талайлыкълагъа етишедир. Расулуллагьны шафаатлары да оьзюгер борч боладыр. Иншааллагь, гюнагьлардан оьзю учун, агьлюсю, яшлары, дос-къардаш, тухум-тайпа, уммет учун тилесе, иншааллагь, дуалары къабул болмакъгъа да ювукъдур. Аллагь да ону гюнагьларындан гечмекге де ювукъдур. Аллагьу Таала, я Аллагь, къардашларым, барыбызгъа да шо Мадинагъа ёллар ачсын, я Аллагь. Расулуллагьны шо зияратлагъа бармагъа Аллагь насип этсин. Аллагь бизин магьрюм этгенлерден этмесин. Бир адам болгъан, зулмучу адам, асси адам, гюнагьлы адам, Мадинаны ягъасына гелген заманда, тарихни китапларында эсгериле. Мадинаны ягъасына гелген заманда токътагъан, Мадинагъа гиргинчеге. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны къабуруна, гьужрасына къуллукъ этеген бир адам барып, о адамны къырыйына айтгъан: «Паланчаны уланы паланча бармы шунда?» — деп ахтаргъан. Айтгъан: «Бар, менмен», — деп айтгъан о гиши. Айтгъан: «Пайхаммар алейгьиссалату вассалам магъа айтды, — деген, — сен оьзюню уьстюне зияратгъа гелмессин», — деп айтып. Неге? Неге о адам о пайхаммарны зияратын инкар этеген адамлардан, зулмучулардан болгъан. Расулуллагь бу гишини, гьужрасына къуллукъ этеген адамны йиберип айтгъан: «Сен мени уьстюме гелме деп айтды пайхаммар сагъа», — деп айтгъан. Саллаллагьу алейгьи ва саллам. О саялы, къардашларым, Расулуллагьны уьстюне барма ярамай деп ябушагъан адамлар, шо адамлар нечик адамлардыр? Оьзлер Расулуллагьны уьстюне гелгенни Расулуллагь сюймейген адамлар. Сюе болгъан буса, олар инкар да этмесе де, барма да барар эди. Аллагь Къуранда айтгъанмы? Бисмиллагьир рагьманир рагьим. «Ва сариъу ила магъфиратин мин раббикум». Сиз чалт этигиз, алгъасагъыз Аллагьдан гечмекликни алмагъа, къазанмагъа, Аллагьдан гечмеклигине алгъасагъыз деген. Бу Къуран аятында Аллагь айтды, пайхаммарны къырыйына барып, Аллагьдан геч деп тилесегиз, гюнагьлардан гечеген болуп табарсыз дей. Бу Къуран аятында Аллагь айтды, Аллагьны гечмеклигине алгъасагъыз деди. О саялы Мадинагъа гелген адам Расулуллагьны зияратына алгъасап бармагъа герек. Бирлери ачувлана, неге Мадинагъа баргъандокъ чабасыз пайхаммарны уьстюне дей. Айып этмесин я муъминлеге. Муъминлени иманлары толгъан, сюювлеринден юреклери ярылып, толуп, агъылып геле. О саялы Расулуллагь Мадинагъа баргъан заманда, Мадина шагьарда, о межит де сыйлы болду пайхаммар учун, саллаллагьу алейгьи ва саллам. Расулуллагь учун болмагъан эди буса, межитде бир къылгъан намаз 1000 керенге артамы эди? Пайхаммар учун болмадымы о, саллаллагьу алейгьи ва саллам? О саялы Мадинагъа гелгенде, ла, биринчилей зияратгъа барабыз, Расулуллагьгъа салам беребиз. Сонг этебиз къалгъан бары затны. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.